Peipsi järve avaveel kasutatakse erilist noota, mida nimetatakse mutnikuks. Mutniku ehk põhjanooda puhul on tegemist püügivahendiga, mis on mõeldud veekogu põhja hoiduvate kalade püügiks. Nimetus mutnik tuleb venekeelsest sõnast mutit, mis tõlkes tähendab sogaseks tegema. Mutniku püük erineb põhjanoodaga lestapüügist ainult veoköite materjali poolest. Lestapüügil kasutatakse põhjast muda üles tõstmiseks pehmet köit, aga mutniku püügil lappesse veetud ja punti seotud noodalina. Mutniku vedamisel veekogu põhjast üles tõstetud mudapilved hirmutavad püünisesse igas mõõduskalu. Püünisesse sattunud alamõõdulised kalad lastakse järve tagasi.